kanisa no kugorokonde gotigeta harari isiko ekena arora your excellency because injebe kanande binde bintu wabirora we have seen them over bwara okoru gavana kwerwe bintu bisiae buna gago tamboka sichunga masara yimbrage gotwere igakwe mara batebanga babegete bintu mebukoma chinga chimbeba sene bisambe ba kano bikwete chinsagara bate bunga genda murigie patient yenene mwesibime macha yo muitera mukoreki. I've seen those things ngo bate antu ba minto na maiso and I can confirm gani isokie video oboro gibuo mwelio inche we ko manyene because a few of them CS into arengo and you buy mbe rocheret I said nya no boro gibora njenga inche we ko se bate ko kubeka macho mondo kuli kaumura macho boroche na akure ko se moyon. So injege ndonara ko saba tiga anya tore kanisa tobere kanisa na onye kore isiko bera isiko tiga ko burukanie meika usaba no ga. But one thing your excellency ntete ngotebi oboro gibolio maenda yo tabu atibo bena muntu kunya koroga nero gokwirene no boro gibo muroche bwaire ni rogo chioro gose mbora irana abantu bate babaichu egendo gia kabere ntete goteba your excellency ekerena arenge korigichikuraga abantu abana bawo enare kongongorigwa mono negendo nare kongongorerigwa mono timbuga ticho tabuga ati pesa mwapa mwachi kura nechi pesa chinago chikoria paka. I remember in one funeral ngongongori kuboli ngaki ngo obugete ngachipasa rinchikara bosongo gabu go chikori bali mu arenga matanga imo mate matanga arenga ande kiamire gaga ino na ngongora tuga lakini ngateba nande mukababa ya onye moko ngalibaga besa yo mutaka oichuni tekulie gunonya ne shiringi. And I'm happy today, Your Excellency, ngwere ne ngambi ya mono because chibese chikwara tiregai na bokwara ko bana abu no lionde chibese kiaba ngoja chire cheka keumbu chionjo ruchire na gochimata lakini I watchire dire na ande chire mesaga. I want to assure you that the process na tumegete ko identify abantu it was very transparent ganki usenara ko bate bali bakonda mambo batangani taribona arako bate bali bako tuire bar karaba beka karwararia korumutu and that is what I did. So abana bako benefit I said I cannot punish you mwano ichuni nero rakine mambia betaya na simply because mamo mwabo ustato mwabo koragendo kieke gonda amari and I will appreciate supporters bali bane because igana bate betiko Your Excellency they accepted bachiye diko tabanga ngikwa baera kutange kwaratwa au bandu mango chikubako rumaye. We gave them an equal opportunity na mwespinima etenga moisa negete boga. Your Excellency ngwata banga chipasa chia form 1 ngoja chire na bana ba vocational training centers jena akorete nseme ya vocational training centers pakaba muraba ito bichipigi na akorete na barabo wana bana antikarete na kabesa kakeka form 1 igobali mwinyolete ngatua tebete ena tebete ngo mwana tokukunyo yo moyo me family. So onye gakia komaete because you understand onye komaete mwana ko form 2 onyorere mwana ko form 3 onyorere mwana ko form 4 onyorere aitika konya gocha kurigia form because the same procedure na tumegete bokwane gerasa abantu bata banga ayengonyorete tora uri nero taparte kendo kieke utanyorete tutu arobwanchani twanchane into a saint way tare baba emo kende Your Excellency jenda da batabaneke bahate birenga bakuruaniri mono bakurugiria mangana mono bakoyire mono but there is one thing that agote ebuko banga God cannot allow you to be tempted beyond your abilities. Ebuko banga 1 Corinthians my God in the bigava no wetera they are preparing you for a great responsibility ko sabano ba Lakino modana cha ko to motole magan ori digere motole modana to motole magan ga no cha ko to chikamo echire mata magan o moto kurutwa amagena no lyo bwata matunda osoro kandenga ngo chioro ko moto bwata matunda mayamono bono tikabali yenjera bakora ndo kieke bako yo. So Your Excellency I'm saying this because ni ndio tokin tikabakoruani kabisa usabano nina kimotageni batamuruani tena akin
na inje ngo batebiga because bona inje ndete ko kina tikabandu wani kabisa barabuko barara batagore chiyo bisi babekense tikabatagore tingo chankaraso motoni sali mbakore services tokanda nobogim Your Excellency rero botuko bwarero etarache moitangiari banda barushu borobona ngo bakama gogo baira bona abantu na machi makarendo kie pawe ngoyini je bako panish kakinje nomba nishigaka itoka no anda mugondo akomoro iga gosogwa ka within wana wali asoki embande nkuomere no nyerusho nyebite para neombe bona kosegase ba okora ne yabos. I'm telling you the truth. Stop punishing abantu baichuni batabwati enya gontagete ndigincha bieka kuna gavana akora atamangana ki ara tuwenga nafasi ile tenga iba kugonya kurwania abantu gari Inchwa Stadium chief of staff nara puki appointment tebi gavana soke muruane koko mumisa muire morose utamumise basi nayo ndochiko korosu abantu bana baichuni mba chandwa onyo mondo kabwa any problem tigandi ginchi I can